кьван, экъечӀмир кӀваляй, жезмай кьван кӀвалера хьухь. И тӀегъуьндихъ галаз женг тухун, дяве тухун анжах квелай аслу я, гьуьрметлубур. КӀвалера ацукьун им лап важиблу, чарасуз шартӀ я. Начагъ хьайила лишанарни квез чир хьана кӀанда, абурукай чун са шумудра телевидениедай раханва. Дад, тӀям квахьун, гьиссер квахьун, кӀарабра тӀал гьатун, ифинар хьун, беден тӀахьун, уьгьуьн, жигерриз фикир це. Им лап четин завал я чал атанвайди. Лап ихьтин чӀуру азар я. Гьадан вичин ери гилани чавай, пешекарривай лугьуз жезвач, вучиз арадиз атанвайтӀа. Адахъ галаз женг тухудай дарманарни авач. Гьавиляй куь сагъламвал, азизбур, куь гъиле авайди. Чна лагьайтӀа, чи вилик эцигнавай месэлаяр, эциг тавунвай месэлаяр гьялун патал зегьмет чӀугвазва. Лазим тир серенжемар кьилиз акъудзава.